Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men Lenuza Börseitova çalışam. Hayırlı aqşamlar. Fiyatlarnı nezaret etecekler. Fiyatlar meselesini biz nezaret etip, sakinlerni spekulâtsiyadan qurtara bilemiz. Qırımda içtimaiy müim mallarnıñ fiyatlarını bir qararğa ketirecekler. Yeşil ışıq. Sabırsızlıqnen bekledik, bizni altıncı oktâbrde qızdırıp başladılar. Mektep, bala bağçaları, hastahane ve çoq kvartiralı evlerni qızdıruv ağına bağladılar. Aileviy degerliklerni saqlamaq. Vatandaşlarımız aqtaki rubrikada İslâm Terek rayonındaki Mahmudovlar qorantası. Qırımda borşç şorbasınıñ fiyatı altı-yedi fayızğa paalaştı. Kelecek aftadan mahsus komissiya aşayt mallarına olğan fiyatlarnı em tükânlarda, em yarmalıqlarda teşkerecek. Tafsilâtlar Alime Mustafayevada. Liliya Halilova öz işini pek yahşı bile, bazarda endi on yıldan berli çalışa. Assortimenti balaban, alma, incir, pomidor, ahudut, cilek, qızılçıq, episi Qırım mahsulı. Meyva ve yemişniñ fiyatı olğanı kibi tura, sebzeler ise paalılaştı. Qartop 20 kümüşke köterildi, 40 edi, şimdi 65 oldı. Biz bilemiz, em qartopnıñ, em soğannıñ fiyatı arttı. Birinciden, avadan. Pek çoq yağmur yağğanda çoqusınıñ çükündiri çürüdi. Mına şimdi qartop öyle. Taze, faydalı ve vitaminlernen bay mahsulat er yerde tura. Bazarda meyvalar ve sebzeler çoq, isteseñ bir kilo al, isteseñ bir çuval, er şey paraña köre. Mına şimdi fiyatını baqasızmı? 35, yani bir soğan 35 kümüş, bu nedir? Borşç şorbasınıñ fiyatı altı-yedi fayızğa paalılaştı. Asan Esatov on beş yıldan berli ticaret saasında çalışa. Qartop bukvalno neden uje bir 20 künden berli östi. Qaç kümüş edi? Başta ne edi, 25 daje ne edi, 25-30 kümüş edi. Şimdi öyle oldı, 50 kümüşe qadar çıqtı. Aqmescitliler yañı fiyatlar paalılıq ete dep aytalar. Maña bu fiyatlar kelişmey, pek yüksek. Fiyatlar boyunca bir şey aytıp olamayım, amma çeşitlikni begenem. Krımstatnıñ bergen malümatına köre, keçken senege baqqanda bazı mallar 6 fayızğa paalılaştı, yımırta, şeker ve sımıçka yağınıñ fiyatı ise tüşti. Eñ çoq qapısta paalaştı, eki kerege. Havuç, qartop 50 fayızğa, amma pomidor ve hıyarnıñ fiyatı tüşti. Onıñ içün borşç şorbasınıñ fiyatı paalığa çıqa. Yaqın vaqıtta içtimaiy müim aşayt mallarına olğan fiyatlar nezaretini arttıracaqlar. Er afta monitoring keçiremiz. Çeşit gruppa malları bar, 26 ve 40 afta soñu. Cumhuriyet reberlerine haber etemiz, fiyatlardan haberleri olsun dep. Kelecek aftadan Qırımnıñ bütün regionları boyunca er aftalıq monitoring muşavereleri ötkerilecek. İqtisadiy inkişaf vezirliginiñ saytında er afta fiyat cedveli yañılanacaq. Yani bütün tafsilâtlı malümat olacaq. Ne paalılaştı, ne ucuzladı. Bu prezidentniñ avalesi. Fiyatlar meselesini biz nezaret etip, sakinlerni spekulâtsiyadan qurtara bilemiz. Bazardan ara satıcılarnı yoq etmek kerek. Çünki adamlarımız mallarnı istisalcıdan almaq kerekler. Qırım yolbaşçısınıñ aytqanına köre, fiyatlarnıñ ucuzlamasına istisalcılardan satıcı noqtalarnıñ çoqlaşması yardım etecek. Ondan da başqa, er raatlıq künleri cumhuriyetimizniñ şeerlerinde yarmalıqlar keçirilecek. Alime Mustafayeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Kümüş bizimki. Emin Seferşayev Yunan-Roma küreşi boyunca dünya çempionatında ekinci yerni qazandı. Hatırlatam, yarışlar Norvegiyanıñ paytahtı Osloda keçe. Mektepler, bala bağçaları ve tibbiyet müessiseleri qışqa azır. Sergey Aksenovnıñ avalesi boyunca içtimaiy obyektlerde sıcaqlıq sisteması çalışıp başladı. Oktâbrniñ 8-inden ise çoq kvartiralı evlerni qızdırıp başladılar. 100 fayızğa azır bu kotelnâ Kiyev rayonınıñ bir qısmına hızmet ete. Yaz içinde mında borular, nasoslar deñiştirildi. Qazaiy hızmet ise er daqqada qaza yüz bergen yerge çıqmağa azır. Olar gece-kündüz çalışalar. Bugünki künde kotelnâ sakinlerge sıcaq suv olsun dep çalışa. Tünevinden bala bağçalarını, mektep ve içtimaiy obyektlerni qızdırıp başladıq. Birinciler sırasında içtimaiy obyektlerni qızdırıp başladılar. Bu SanPin köstergiçlerine uya, olar on doquz, 24 derece olmaq kerek, dep aytalar. Kreyzer adına 39 mektepte er kün odalarnıñ sıcaqlığı ölçene. Mektepni daa üç kün evelsi qızdırıp başlağan ediler. Biz mındaki sıcaqlıq şötçigine baqa bilemiz. O, bu yerde bütün kerekli malümatnı köstere. Manometrler de bar, olar basımnı köstereler. Böyleliknen mütehassıs er daqqa sıcaqlıq aqqında olğan köstergiçlerni yazıp alması mümkün. Bu ise Aqmescitteki 27 sanlı bala bağçası. Mektepten evel tasil müessisesine 400 bala qatnay. Binanı bir gecede qızdırdılar. Sabırsızlıqnen bekledik. Bizni altıncı oktâbrde qızdırıp başladılar. Yedisine saba endi odalarda araret 20-22 derecege köterildi. Ve, elbette, bala bağçasında balalar da çoqlaştı, çünki ana-babalar sıcaq olğanını bilgen soñ, deral kelip başladılar. Binanıñ kapital tamiratı keçken sene yapılğan edi. Onıñ umumiy fiyatı 35 million rubleni teşkil etti. Qızdıruv ve suv sistemasını deñiştirdiler. Bala bağçasına sıcaq avtomatik şekilde berile. Biz siznen bala bağçasınıñ sıcaq bergen bölüginde bulunamız. Episi aletler teşkerilgen, çalışa. Sıcaqnı bizge qızdıruv şirketi añlaşmağa köre bere. Odalarnıñ sıcaqlığı kerek derecede tutula, er şey yahşı çalışa. Aqmescitte qızdıruv sistemasına 60 dane mektepten evel tasil müessisesini ve 42 mektepni qoştılar. Altıncı mektepke sıcaq berilmey. Bir danesinde qızdıruv ağlarınıñ tamiri yapıla. Qalğan beşine ise sıcaqlıq berecek şirketler tarafından iş baqılmağandır. Sıcaq tolu şekilde tek ava arareti beş kün sekiz dereceden yüksek olmasa berile. Ondan da başqa, paytahtta sıcaq bergen borularnıñ deñişmesi kete. Polimer borularnı 46 ve 76 millionğa alamız. Biz keçken sene de alğan edik. Bu yılı da alamız. Bu on ve 20 million arasında deñişe. Bugünden başlap Krımteplokommunenergo çoq kvartiralı evlerge de sıcaq berip başladı. Alime Mustafayeva, Sabina Diniyeva, Ayşe Şulakova, Maksim Golubev, Millet içün. Qırımğa boğday istisalcılarına qol tutmaq içün aman-aman 50 million ruble ayırılacaq. Bu aqta Rusiye akimiyetiniñ emirinde aytıla. Onı premyer-vezir Mihail Mişustin endi imzaladı. Böyleliknen akimiyet agrariylerge masraflarnıñ 50 faizi kompensatsiya etip, qol tutmağa ümüt ete. 62 regionnıñ boğday istisalcıları Rusiye akimiyetinden umumen 10 milliard rubleden ziyade para alacaqlar. Qır tavuqlarını tutqan 12 Qırım çiftçisi cumhuriyet bücetinden 31 million ruble elde etti. Bu aqçalar kiçik hocalıqlarğa qol tutma devlet programması çerçevesinde ayırılğandır. Böyle quşlar nasıl baqılğanı ve saanıñ kelecegi aqta Davut Şahalov bildi. Aqmescit rayonında yerleşken bu fermada qır tavuqlarınıñ av ve rumın çeşitlerini östüreler. Bu quşlarnıñ et ve yımırtaları diyetik sayıla. Şirket 2019 senesinden berli çalışa. Bu yılı Yedi Quyu, Canköy, Bağçasaray ve Aqmescit rayonlarında yerleşken av alanlarına 750 quş yolladılar. Daa 500 danesini azırlaylar. Qır tavuqları yaz-qış qozlap oturmaylar. Olarnıñ yımırtalağan vaqıtı aprel ayından iyülgece devam ete. Aynı bu vaqıtta biz yımırtalarnı toplaymız, inkubatorğa qoyamız ve çipçe çıqaramız. Yımırtalarnı da bu vaqıt satamız. Alena Şafiyeva bir vaqıtları geografiya ocası edi. Zenaatını deñiştirme qararı añlı edi. Çiftçiniñ fikirine köre, Qırımda bu köy hocalıq saası eñ perspektiv. Aqayım avcı, onıñ içün biz qır tavuğınen tanışmız, onı pek begenemiz. Ondan da başqa, bu quş dülber. Men dülberlikni sevgen adamım, onıñ içün olarnı da begendim. Eki yıl evelsi devlet yardımını elde etken soñ arzularını yerine ketire bildireler. Olar ayırılğan 3 million rublege inkubator, kümes, yük maşinasını ve birinci 108 dane quşnı satın aldılar. Qır quşları mahsus olar içün işlep çıqarılğan yemden aşaylar. Quşlarnıñ çoqusı volyerde buluna, qalğanları ise açıq kümeslerde. Bu fermada quşlarnıñ sayısını 4000ge qadar çoqlaştırmağa planlaştıralar. Создание системы поддержки фермеров и развитие сельской кооперации adlı regional leyhanıñ esas maqsadı kiçik hocalıqlarğa qol tutmaqtır. Bu yılı devletten yardımnı 12 şirket elde etti. Olarğa umumen 30 million ruble ayırıldı. Kelecek sene cumhuriyet bücetinde 25 million rublege qadar para ayırılması planlaştırıla. Bu aqçağa biz onğa yaqın hocalıqqa qol tutmağa isteymiz. Sermiya Rusiye Federatsiyası Köy hocalığı vezirligi tarafından ayırıla. Olar subyektke ayıralar, subyekt ise özü paylaştıra. Eki yıl evelsi çalışıp başlağan devlet programmasında şahsiy iş adamı kibi qayd olunmağan hususiy şahıslar iştirak etmeleri mümkün. Davut Çahalov ve Ervin Emiraliyev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Yañı, qırımlı ve eksklüziv, bütün bu sözler oquv-idman merkezine kelişe. O, rosgvardeyetslerniñ mülkiyetinde peyda oldı. Bu merkezde olar Keriç boğazında gemilernen ola bilecek fors-major vaqialar içün açılğandır. Bu yerde gemilerdeki em yanğınnı söndürmege, em suv basqınlığını çalışmağa mümkün olacaq. Rosgvardeytsler içün yıl-yıldan Vatannı şereflmek ve onı qorçalamaq da qolay oldı, şu cümleden intensiv idmanlar ve yañı aletler içün. Tehnik polkında çoqlaştı. Bu yañı yerli işleme oquv-idman kompleksi, o çeşit gemirlerinde yanığa ve suv basuvına qarşı stsenariylerni çalışmağa imkân yarata. Bu aletlerni ne qadar yahşı menimsep olsañız, işte o qadar qolay olacaq. Men eminim, bu kompleks sizniñ çıdamlığıñıznı arttıracaq. Kontr-admiral başlıçıq etken gruppa suvdaki trenajör içine kire. O, Rosgvardiya içün birinci. Demonstratsiya içün episi gruppalar azır, instruktsiya keçtiler. Yanğında ve suv basuvında yahşı neticeler köstermek içün. Soñ vaqialar boyevik filmlerindeki kibi oldı. UTK em yanğında, em suv basuvda aynı şekilde çalışqan alet. Kompleksniñ içinde birden bir qaç modul yerleşe. Rosgvardeytsiler mında böyle qolaylıqnen ışıqsız geminiñ içinde qurtarıcı operatsiya içün keçeler. Qırım yanğılı içinde birden dört idman aleti bar, yanğın ve suvnen küreş adlı aletlerge daa tütün labirinti ve köpük bölügi dep adlaylar. Gemide yanğın suv basuvından bir qaç kerelerge azca ola. Mahsus bölükte deñiz suvu tolu kelecek ayrı teşikler yapılğandır. Telüke vaqialarnı yoq etme şartları aqiqiy vaziyetke pek oşatılğan ve çeşit peyda ola bilecek stsenariylerge yaqınlaştırılğan. Otrâdımızda çeşit gemiler bar. Bu kompleks ise real vaqıtta, real telükeli şartlarnı keçmege imkân bere. Rosgvardiya askerleri kompleksten çıqmayıp, idmanlarından başqa da tasil de ala bileler. Çünki mında kompyuter odası bar. Keriçteki UTK kibi alet devlette başqa bir yerde yoq. O, Sankt-Peterburgda işlep çıqarılğandır. Elmaz Ablâkimova, Taras Brezitskiy, Millet içün. Biz vatandaşlarımız aqtaki rubrikamıznı devam etemiz ve bugün bir adam degil de Mahmudovlar ailesi aqqında tarif etecemiz. Oğlanları unvanlı boksçılar, qızları kemaneci, babaları köy din cemiyetiniñ başı, anaları ise ecnebiy tiller ocası. Ailelerindeki degerlikleri aqta bizim levhamızda. Odada Qurandan ayetler yañğıray. Şuhrat Mahmudov dua oquy, o yerli din cemiyetiniñ reisi, çoq balalı baba. Bu köyüne yaqınlarda köçti, amma köy ayatına birden qoşuldı. Bu yerde 1944 senesiniñ mayıs ayıdan berli ezan yañğıramağan edi, lâkin endi müedzinniñ sesini er kes eşite bile. Soñki yedi yıl içinde çapqalayıp, Cami, yañı cami içün topraq aldıq. Bugün bu quvançlı yañılıqtan cemaatımıznen bugün duamızda bulundıq. Men cemaatımıznıñ da yüregini köterdim bu yahşı habernen. Mına Mustafa Kadem bu do notası. Baba din işlerinen oğraşqan arada evinde medeniy ayat qaynay. Ciyeni muzıkal mektebiniñ mezunı yardımnen akkordeonda çalmaq içün ders ala. Pamять o tom, çto naş narod perejil deportatsiyu. Bu bizim aileviy hatıramız, quşaq, onı bizim qart bitamız Özbekistanğa sürgünlikke alıp ketken edi. Onıñ içün onı Vatanımızğa qaytarmaq bizim borcumız oldı. Aileviy degerliklerni saqlap qalmaq, tarihnı hatırmaq ve büyülerge ürmet etmek. Mahmudovlar ailesinde aynı böyle terbiye, ana-babaları da bala bağçasında tanış olğan ediler. Birlikte oqudılar ve aile qurmağa qarar aldılar. Pek çoq köçtiler, seyaat ettiler. On yıl evelsi İslâm Terek rayonınıñ uzaq bir köyüne keldiler. Hayvan tutalar, meyva östüreler. Üyle vaqıtı yaqınlaşa, aşhaneden pilâv qoqusı kele. Er seferi başqa türlü ola, amma eñ esası göñülnen yapılğan. Elvira Mahmudova ecnebiy tiller ocası, şimdi ev bikesi. O, evni sıcaq tuta ve qıntavlıq yarata, aile barışığınıñ esas sırlarınen paylaşa. Ya tak vseh ih lüblü, moih. Men olarnı pek sevem, çipçeçiklerim, sevgi, añlaşma ve ürmet. Raflarda kitaplar, olarnıñ yanında ise çeşit parlaq vaqialardan fotolar, yarlıq ve oğlanlarnıñ kubokları. Olar öz ayatlarını boksnen bağladılar, çempion oldılar. Yarışlar vaqıtında qorantalarınıñ qol tutuvı pek yardım ete, onı atta şimdi duymağa mümkün. Eto rodnoy ugolok. Bu tuvğan yerim, mında kelip yardım ve qol tutuv ala bilem. Qaviy aile tek Qırımnıñ degil de, bütün Rusiyeniñ timsalidir. Qorantanıñ temelli olması, onıñ güzel müitini yaratmaq içün esas olğan bizim ana-babalarımıznıñ, bitalarımıznıñ, qartbabalarımıznıñ ve dedelerimizniñ bizge ögretkenlerini, bizge aşlağanlarını öz evlâtlarımızğa, torunlarımızğa aşlamaq. Büyüklerge, ananelerge olğan ürmetten kelecek nesillerge ikmet aşlana. Elmaz Ablâkimova, Lenuza Bürseitova ve Ramazan Alivapov, Millet içün. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar saat on doquz buçuqta. Ayşe Şulakova neticeler ile. Cedvelden tış sıcaq. Vklüçayte. Qızdırmağa başlañ. Qırımda vaqıtından evel qızdıruv mevsimi başlandı. Dağlıq arasından tsivilizatsiyağa. Bu yerde çalışmaq, şeer içindeki tamir işlerinen daa meraqlı. Aluştanıñ yañı mikrorayonına alıp barğan yolnı vaqtında tapşıracaqlar. Ana tilinde em laf etemiz, em yazamız. Balalar dörtünci sınıfnı bitirgende ana tilinde laf etip başlaylar, ya da iç olmadım onı añlaylar, ve bu pek qıymetli netice. Qırımtatar tilinde tasil alma hususiyetleri aqta. Deyim, biz ile oluñız.